bomor chapnai okay ningana tongke bukani kecanggo nono shimino shanokhani ari how hajin ke obo ke ko first yang judisi agartala laharte hekta ke rachacho manai lemusora bazar jat paidrabono khoisai tin phake kai bo left side manai abo jaga bo hai lighting ba lahar kinaro kaisa lighting hake sajokjak sejak tongo oro bangi restaurant bangi hotel abo je chamung oro parking bago be sepsap tongo lahar kotor gana bono joto takokte bukokjok judisi saya pano visit kanya musuh tokai nanya musuh kai nanya mano orang samur sekarang bangi rok man thogo hai kaba judisi kuno program kuno nok rogo pandarok klai tong hake orang bini kokdu number rok thogo hai ke sengin nanya lukurok kaba man sungo kokdu number rok tong judisi water dekakai orang water ni bisinte samung bo arrange klai jak mano obo klai jak na man kake bini kokdu number sini skriber ini bele ke hambai punya sing pace jor na chomba joto khabon ta mana handi deba khabon ta kokte bukok song sengtini kaisa pakia lemusora amsayo lemusora amsani bangi restaurant hakeba hotel gobang ma samurok chini saborok samurok manthogoi tongo tai phatar hasteni samung no bodal ja kisa tongo thai engkha lemuksara tingtang hati ketal abo ja main road hai ka lahar kotor betak klajak tongmani lahar kotor ni gana saban sana ni bagai belekano rang morok ya kom mari banyo sarijak tongo hai ka singor kubang wai phajak sing sai benajak tes bakanya jak or di samung go buni sai takisa alada hai juda khai sarijak tongo hai haji kai or ni phalnok ni phalbugra kebuya sini tibra hastani belai kheno resap kereng belai kheno sinijak belai khano sin bini kok thaibai bini kok thai khana oi gari churu malkhung churu kaka bufur sogoi amo churu singsia abo genyo sing hade sing nagira phalok bugra belai khano satit kotom khulumo ata no kulum tini oba hai dini phalok no khaye yang ti lakhe ka chai phan sa khaka jangi thang sing belai hambai nge ke sing puranyo uram yang ti thanga jora rok man khake nin phalok hapayo tabo main important nge ka kaisa samung tipra sarang bisi samung bo samung bisi solid to cooking to bana puila no non media no belai hambai ana hambai norok no norok ani fal no visit khaim bagai ke chinoro diporong ke man thogo hotel aroni totally traditional tiprasang chamung aroni mangsho order khai ke cheng deshi torok songi duo abni yagulo chakhai gudok ke nini arok tai nini pengjak murok man thogo mangsorok ni specially hambai nge ke gobang ma sungnu ka samani sakap ribani nung bubuni bai sola jagya ni ne sakap plastic rok khai ka bo kap o je bazani use khajak kap rok no ni se alada khai khlajak omo bo bai wan sung na har khlaka actually baksa borok jengnu go normally 10 taka ni chana ha ga bo nini plastic rok ni but plastic selai kisa juda khewan sumang ha kai nini ha ni je kap aro ke belakhen motomo kai abagyang kisa alada khewan suda kai ang jora agor tolar ga kasu kuno jaga sob joto jaga ya nugo kap nini hani gabon nugo ang inspired kha aro ang chini am sayo anon pulang kana yang kamalgad area ba demonstration area ba hani kap paksa sung ang thanayo bo kaisa ani Facebook page ko dakha kaisi YouTube bo dakha arone lukurok belekeno hamjaka nini resamung ni sate oba hai business korman baga o business ba agi ni wan suja tongmani na neng gai tipra hasto resap thani rok actually ani to kaisano ani wan sumung tongmani abong khang khorsa singer nam sungo kai tri norang na hamjang bising tei tausdara mane perfect khorsa singer ani mai phano मोटामोटी हामजों बाय सिंगार हिं सिंजागा हाइफोनो ताबो आं जे बिजनेस मो खाइतोमन मो आं आन बागैया अरक नरक नंमानाय आनि स्टाफ रक बरक चिन बर मांगनो बरक बतंगो प्लस अमर कारी आबन कारी आं आनि तिप्रासा एबाखे नन ट्रावेल फानांका जे बरक निडी बेले बरक करि रक आं बरनो चोबाना बागै अफ फालां खुलुगो ओके आबगै आनो नरक जे फाइचा फै माने abelkan hamaya for norno tangai mel norng English jeng abo chini borok kri no jeng chubai nai
ta kaisa sungo hastani tipra sarok ni no video no na ye gobang mano noga asugo juri so online yung sep khai ka abor buskang wa sugo jatong gana gini online ni bagi to ang wan sugi tongo online bo manai delivery nai manai gai cheng just katal open khaiman sigo 3-4 mas sigo haipano daktino online ni bisiti nor delivery nai manana home delivery अब जागा नि कासा लाहार कत नि गाना बो अब नि परे जुरिसि अ जागा नि बाटे आलका जागा को बट अब हाइनि नि ते फालनो रो बारि न नि वानस गइतो tomung no borong demand tong kai ang outlet khulna wansu tongo abo chini khomulung rogo mandai rogo abo kitni agortala bo khulnai but abo kaitor judino kaham kai tong hakese कासा नि नि सामु हेन्डरन बागै कोजागो चिनि नानि रो गस कांग को जाक्तगो bomor chapnai okay nungana tongke bukani kecanggo nono shimino shanokani ario hamjak shugonono hamjak shugonono hamjak shugonono thank you आउ अंगा तो अब हाय सानजने मलो जुरिसि केबो ब्राड फास्ट फूड सारा नेका कोइटा आइटम दं chinro dal bidal kabumon tongo कम से कम 10 से 15 टा आइटम tongo bebak no Chinese food okay thank you hambai